qaib cuab, quav zoo. Quav zoo npaum no liam. Tus YouTube kuj laib thiab, tau mus nqa tus AdSense coj los mus pin rau xwb. Nej mus tsom saib hais tias tej no teb ntau no kho siab zim xwb, tsam no Hmoob tsav nyuj tag. Puag thaum ub ces saum tej no ces hav zoov mej zog mej zog no ces lawv ua nplej xwb. Tej tus saud los tshav nyuj lawm, qhov qab no ua nplej, tej no ces tshav nyuj tam do do no ces tshav nyuj xwb na. Ho qhov ces ntsuab xwb xiab no xwb, khawb tsawg xyoo mas tag kwv tij Hmoob. Ho ntawm no los kuj yog ib lub zos, ib lub me nyuam xa nas rau xya yim tuaj nyob thiab na, nyob tau kho siab kawg thiab. Tuaj theeb nkauj tuaj ua movie no ntshe yuav tu siab thiab mob siab thiab na. Los tuaj nram teb tuaj pom cov txiv teb dav no, tag nrho no puag tim no, lub kwj ha no tu nrho puag hauv, puag qab roob ntsuab xiab puag hauv tod. Ntsia, tsom taub hau tua, teg taub hau dhia tag nrho, tsis raug ib ce. Tuaj puag no tuaj, tuaj puag saum no. Tus qaib cuab, tsev xa nas, quav heev kawg nkaus. Puag thaum ub ces tej no ces hav zoov txeeg xwb, tseem muaj muaj cov laus tias li nyug tseem plos quaj quaj ntawm qaum teb na, tab sis mas tsam no lawv muab luaj tag do du. Thaum ntawd muaj ob peb tsob vaj khaum ntawm no mas loj tiag tiag na, tab sis lawv muab ntov tag lawm. Ho peb li teb no ces txij ntua ntawm qhov no na, txij ntua kiag ntawm uas lub qhov me nyuam ntoo me me no, kawg nkaus cov qav puag hauv no, kawg nkaus qab ntoo puag hauv, tu nrho puag hauv, qhov muag tsis pom hauv rau lub kwj ha ntsuab xiab tu nrho puag sab tid no. Khaub zig ti nkaus puag pem no, pab teb mus na. Thaum ub ces peb lub qub tsev nyob ntawm no kiag, yog tsob maj phuv twb loj loj no, tsob maj kham tsob nram no na, ncw ncw kawg. Tsob no yog tsob thaum ub kuv txiv cog, ho tsob no yog maj kiab. Ntawm no ces yog tsob maj muaj, kaum tawm lub xyoo no loj tag. No peb tej liaj tej teb, qhov no to ntog tiag tiag, tas nrho sab qab roob no ti nkaus puag hauv, ntsuab xiab puag hauv qab hauv. Los tuaj nram teb tuaj pom cov txiv teb dav no, tag nrho no puag tim no, lub kwj ha no tu nrho puag hauv, puag qab roob ntsuab xiab puag hauv tod. Yuav puag saum tav roob no xwb kev nqis hav phem phem, plab tsheb tseem laub tas xyov li os.